Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, aijja 2 tarík Disembor 2017, cónibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Vatican Pope Francis e maf saiyé Rohingya ókkolottí Rohingyar nam dóri. Rohingya ókkolore borabori hók di zaibálla dokól cúru European Union or. Cóngnimor maincóre bekanuni mojburot félaiye immigration e. Geneva mazé hom abadi ókkololla tawajjo diyé ijlasot. Hóboror tofsil. Bangladecót foóñside Vatican Pope Francis e Bangladecót Rohingya begór ókkolloi hás mulakat gorí Rohingyar foriyad húni baade añára bicí gorí modot gorí faribálla mouka faile modot gorí faijjum dé, lekin tuáñrar sádma lagede bura hálot ókkol dilor bútore gañtí tákibou buli hoiyé. Fúañti fúañti tuáñrare rahámot sára zulúm goijjé dé duniyar berahámot ókkolore ar andeká gorí táikke dé ítara bekkúnore maf gorí dibálla Vatican Pope Francis e maf saiyé. Dil dhoóñr asé dé tuáñra Rohingya ókkol añáre maf gorí diyo hoi maf saiyé dé. Pope Francis e Dhaka mazé Rohingya begór morot 12 zon, dhoóñr miyalafot dui zon, gura dui zon, bekkúne 16 zon loi geilla háilla mulakat goijjé, zere lakór uore Christian ókkol házir ói Rohingya ókkololla dua goijjé ar Rohingyare Rohingya mani Rohingya mataibálla aros gorí gótore monti rakí házir óiye dé ítarare Rohingya buli hoó dé yían sóun hái hoiyé ar Rohingya ókkolore bekkúnor monti nisi loiyé. Pope Francis e Acer musaferot foóilla bar Rohingyar nam zahér goijjé, zere Bangladecór Buddhist Mog ókkolor botthóro házir óiye, zibáye Bormar Rohingyar kélaf jenosaidor ijlasoto himayot goijjé. Bormar militari ókkolor hóf edde zulúm ar berahámotir zoriya 6 lakór uore Bangladec zai sáhara luwa foijjé, ziín dec bidecór mamela ói baade ehón Bormar hókumotore European Union or dokól hísafe Rohingya ókkolore borabori decóttar hók di zaibálla sip diya cúru goijjé. Ar Musolman edde Buddhistor mazé ziyán forók gorí sulluk asé yían hótom goríbálla hókumotor uore asé dé Daw Aung San Suu Kyi re Europor torfótti Bormar nomainda Christian Schmidt e hoiyé. Rohingya ókkolore wapes nizaibat UNHCR or zikir goillé UNHCR e hoddúr fán zimma ada goríbo dé yían razi rabbot óiye dé dunú dece zikir nógoré buliyó hoiyé. Agor hálot tákile honikka wapes zaibo dé noó dé étalla Arakanor mamlar zórore hál gorón zoruri buli Christian Schmidt e hoiyé. Arakanor cóor Remri elaka Cóngnima fara mazé faijja ókkolore immigration edde fanir gezar idarar dhaidhóñr ókkole boirókot matái NVC loibálla bolazuri mojbur goijjé. Cóngnimor maincótti decóitta kaád edde tin hóikka kaád táki baade yó NVC loibálla bolazuri gorédde yíanot faijja ókkole inkar goijjé, tijaroti domki di karwai gorí zaibo hoi mojburot felaiyé. Fanir gezar hamor teks mehsul loi baade yó NVC noloi masaiyé dé étalla seza diyé dé yó asé. Ehón ze kaád tákibo tákouk, NVC sára masaito nonilibálla hókum niyalai tijaroti pabondi lagai diyé. Cóngnimot asé dé manúic ín bicí icca kanuni mani raikké dé Bormar nosoli kemme hoó dé honsi Musolman ókkol dé étalla NVC monsuba yían muthé Rohingyar uore no, fura Bormar Musolman bekkúnore nicana banaiyé dé. Geneva mazé zibá ijlas cúru óiye, ibá duniyar hom abadi koum ókkolore tawajjo diyé, zere Rohingyar torfótti somaji tonzim ókkole hissa loiyé, zere házir óiye dé Soudanor doktor foredde doktor Mehmud e karguzari diyé, zibár sowal jowab Global Rohingya Council or president janab Muhammad Alom e loiyé. Pece hédmot gorá zar, tawajjo formaiba buli aca gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añárar fúañti ehón añárar Doktor Mahmud Soudanottu Geneva aiccé, uggwá program mazé. Toi Doktor Mahmud fusár gorídde, program aiccé de ibá mazé ki program, toi Rohingyar babote ki, ibá mazé ki faida óibo, toi ki ki program soler aijja, ekkán gorí muktasor gorí hoó na. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí óilde Mahmud, Soudanottu aiccé Geneva mazé. Añárattu aijja eçé bicí big event óiye, aijja foila cúrur din óiye giyar mazé forum, minority forum zibá, Umamul Muttahidar mazé, UN or mazé zibá minority forum, Mousim al Ashir zibá óiye, ibár mazé añára aijja hodó óiyi, Macállah, chairman zibá asé Doktor Tarek Kurdi, bicí bála hotá hoiyé, aijja bicí hoddíkka minority ókkol asé duniyar uore, tará beggúnor mazé cabab ókkol zendilla asé, zendilla niki youth manúic fuain ókkol asé, ítarar bicí leader buli uore manibálla buli uore ítarar uore bicí ability asé, en hoiyóre hotá hoiyé, bicí bála gorí hoiyé. Toi ere zettún discuss óiye, taalimor babote bicí dhoóñr discuss óiye, Koreattú uggwá maiya aiccé, íbayó bicí taalimor babote bicí, learnor babote bicí hotá ókkol hoiyé. Toi ere bicí mosola óiye de, bicí aham mosola óiye de, añárar Rohingya ókkolottí dahá zadde, añárar Rohingya zuban íba leká foribó, íbar mazé añárattí kitab ókkol bana foribó, íbar mazé añárattí zendilla niki taalim ókkol asé duniyar uore, beggúne translate gorí uore fora foribó. Dahá zadde ítarar hotá mozin aijja zibá niki minority language asé, Rohingya ókkolor zibá niki language asé, language íba leká no, íba loiyóre fora no. Toi añárattú dahá zadde íbar mazé hámaka añárattí language íba diya foribó, íba banaiyóre íbar mazé añárattí grammar ókkol leká foribó, grammar lekíyore íbar babote añárattú ar motto kitab ókkol bicí translate gora foribó. Toi dahá zadde yián bicí muhim ciz, yiánor mazé Polandor mazé zendilla niki minority ókkol accíl, ítara íba loiyóre bicí mumikká zaiye, Korear mazé yó bicí minority ókkol asé, íba loiyóre fanna foijjé de, ethnic language zibá asé, íba loiyóre fanna foijjé. Toi añára aijja íbar mazé bicí kúci ói, ba aijja bicí kúcir din añárattí. Añára zendilla niki idea ókkol báfi Sudanor mazé añárar koumor taalimor babote zendilla báfi, ín dahá zadde añára bicí bála báfor mazé así. Toi añí Allattú bicí cúkuriya gorí, Allar bicí modot magir, añárare help goríbolla. Añára zendilla niki añárar koum ókkol, leader ókkol baár decor mazé asé, beggúne cúndor gorí añárar koumolla báfibolla buli uore añí Allattú magir. Toi cúkuran jazilan. Toi ze program aiccó, program íba hodin program íba? Ho tarík, ho tarík? Program aijja 30 November, 30 November, 1 December, íba hailla incállah last din óibo. Toi hailla dahá zaibo kenor forum íbar mukhrajat ki ódde yiáno hailla incállah buzá zaibo biiznillah. طيب، شكرا دكتور محمود. شكرا جزيلا. Arkar Agency-r news ore tambi gorí tawajjo diyóde yíanolla bicí bicí cúkuriya.